I don't need ndrama za ku Malawi makwacha. Makwacha ndi pakana uchani. Ineo nimafuna kukuthandiza nino ya mphawi kumene. Ndikuthandizeni. Oso ndifuna ndrama zanu. Ndrama zanu kapangeno yani. Ndrama za matembero ngati nesi. Kuti gwengwe. Mavyete. No warning ilu basi timangotulukira. Oya. DPP iphunzira. Ana amene wa DPP waphunzira phunziro. Phunziro lomwe ndikufuna kuphunzitsani ine amalawi ndonena kuti palibe munthu yemwe ali above the law. DPP kamachoka mboma amene atazalowe wonswe azamba kupereka ulemu ndi kuopa amalawi. Just because munthu tamuvotera, it doesn't mean kuti munthu uja wasanduka mulungu, wasanduka untouchable. Malawi ili ndi malamulo wake mu constitution omwe amayendesa ziko. Zilibe ntchito kuti kapena chigulu chikugwirizana nazo kapena sichikugwirizana nazo. Constitution imanena kuti ngati president wapezeka kuti thanzi lake silili bwino, vice president wake amayenera kutenga mpando kuti president uja akonze thanzi. Akachira amabwereranso boma. Koma ngati sachira amayenera atule pansi udindo mpando uja ndikutenga vice president. Chifukwa president akamayimira president amayenera kusankha running mate. Kunena kuti tamusankha koma china chimata kuchitika, ngozi pata kuchitika, president pata kumwalira, president pata kudwala, what next? Vice president atenge chinthu apitirize kuyendesa. That's why povota umene osankhe ndani munthu yemwe kuti in case wewe utadwala, in case wewe utamwalira uchina kaja kuchitika kuti sungathe kulamulira, munthu uja apitirize. Constitution osati kuti ichi gulu chingobwera cha anthu opusa osazindikira basi kumangona ngati kuti muzipanga intimidate anthu. Ife timandire constitution. The constitution is above every Malawian. Chomwe chikuchitika panchonena kuti amuthalika akubisira fuko la Malawi za thanzi lawo. Tinavotera nabe nazo ntchito kuti ndi ankhalamba, nabe nazo ntchito tinavotera. Koma pa ukalamba pali apo thanzi silili bwino. Pa chizungu pali mawu onena kuti you can have 99 problems. Once you get sick, you have one problem. Muchichewa tena kuti ungate kukhala ndi mavuto 99, chongodwala wasanduka ndi vuto limodzi. Chomwe chimachitika munthu ukadwala, priority yako uno imakhala chani? Moyo wako. Umasiya zonse zodika kuli ndrama uku, ka kuli chani, ka kuli mpira uku, eka kuli ndani uku, umasiya umamba lubanga za moyo wako. Pakadali pano a president maganizo awo onse ali pa thanzi lawo. Koma instead kusira vice president wawo yemwe namusankha, yemwe ali my Jane answer ndi achihana. Chomwe chikuchitika chonena kuti akazi yawo a president atengano u president uchana sopano. Zomwe sizili mu constitution. Inu povota munavotera kuti Gertrude Muthalika azakhale president wa. Ngati Peter Muthalika amafuna kutenga line meeting ngati Gertrude Muthalika anakamutenga pati legitimately. Amayi povota anakadziwa kunena kuti achina sikuwavuta president atenga ndi mayi Muthalika. Koma ayi ndithu anakasankha mayi Jane answer. Ine kumasapotera ndithu kulowa mmene muja bwinobwino koma kuzaona nazo kuchitika. Sipano
mai jenansawa ala kwa jani palibe chona lako chomwe ala kwa mai jenansa nchonena kuti ndi a vice president ku DPP kuli anthu ajira omwe akufuna iwowo atenge mpando ndiye enafa ndikufuna ndipuse kunena kuti kodi inuyo mumalemekeza munthu kapena mumalemekeza constitution? Fakazi kunidabwisatu namiwa atamenyedwa ndi apolisi tonse tinawukira chongo tenga boma yona Malunga anapita ku MPC ukamenya director general kumene kuchako andi zabwino si zabwino ya just because the DPP ikupanga zinthu zolakwika it doesn't mean kuti to safe this supporters menaso ine ndilibe mbali ine sinagwidwe ndi MCP ndipo MCP ni madala nayo panopanso taonjezera enemy wina yemwe ali DPP ndi a DPP mmazona ngati ne madolo mwazolo kuopseza anthu kumona ngati muzipanga mene mukufunira iya mukunama kuno ndikuma viete muphunzira phunziro lomwe naphunzitsa MCP nosomodaniso muphunziro lomwe kuti dziko silanu lekani malamulo a dziko aende mena kuyendera palibe amene anampanga force Mutharika kusankha Jenansa anamusankha yekha ndiye pano Jenansa satani asayipe pano yayi zimayi pepi chino walako kumayo akusipopa wamwano akufuna president akafunira putu president alampempha ye ujeni Jenansa anampempha Mutharika kuti amuyike kukhala running mate mesa Mutharika yo anamusankha yekha bwanji sana sanke mkazi wake bwanji sana sanke ndo ku DPP ndiye pano asayipe pano Jenansa pano ngati Mutharika transition libwino constitution nena kuti amayenera auza Malawi chilungamo professor wakuti muntu professor wenweni muntu amakhala wanzeru wa chilungamo who doesn't go by feelings koma zimazi kuchitika baba Z ndizomwe zimachitika kuti ku Zimbabwe kunali Robert Mugabe yemwe anakalamba komaso tanzila kisanira bwino koma mkazi wake Grace Mugabe ndi amene amamukakamiza basi chifukwa samafuna kunena kuti mpando uja upite kwa yena chifukwa Grace Mugabe amajera through ndani Mugabeyo ngati Mugabe atachoka kuna kubwera ine ndisa kuja buchimizi kunena kuti zomwe zikuchitika komaji sizikuchitika because of anthu a democracy kapena konda dziko lawo zikuchitika chifukwa cha jera amayi Gertrude Mutharika ndi mayi wajera anthu a DPP ndi anthu ajera akuona kuti Mutharikayu sali bwino ndithu akudwala koma safuna kuwauza anthu amayi chilungamo because akuzoti akauza anthu amayi chilungamo a Jenansa akabwerapo iwo aja asiya kutani asiya kuba chifukwa akujira through ndani through Mutharikayo nene njinkala Mutharika ndina yevuto because Mutharika anakhali ndi munthu wanzeru munthu okonda Malawi munthu wa democracy odziwa bwino constitution ozipasa ulemu anakawuza anthu amayi kuti Malawi ziko mwambi mwana ndivote right ndipo ne kulamula ndimafuna kulamula koma nopa ndisakunamizeni yayi tanzi silili bwino ndiye ineyo ndikupanga kale za tanzi langa ndikusiyana manja mwa Mike Jenansa full stop koma ayi ndithu amwene nkakamizeni munthu angokhalira kugona munthu angokhalira kudwala munthu wapitaso ku Joni chifukwa chani mosauza mtu amayi chilungamo namiwa apa kubwera kukuza chilungamo akummanga mukutinza bwino nthawi achakwera ndaizoyipa ine simunga ndiopseze ndikukuza ni mwachepa ino mwachepa ka DPP son kachani
DPP yamwene timaita kuisonkhera ndalama ndife kuno kumatumisa kuti ali bileto lo wantambala kachipani kopanda ntchito ngata kongodikira kalowe mboma kayambe kuba mukudziwa kuti akuba bwanji kongolowa mboma Amerilis Hotel agulisa mwene 140 billion ugawana palibe nakuyankhula anakazenze chazo anapanga ndachakwera ndi MCP bwanji ndrama za Amerilis zapita kuti maminista kungolowa amba kuba kala mwene kulimelera guloguleza magali muti ndeti zingoyangana alipake ni nkulukuta moyo huizi nkulukuta moyo ndi mulungu uye nkulukuta moyo azingopanga mina kufunira palibe mina ngamulese olukumuza kuti mukula kwisa amenepo ndipo mutafutikire na mara because mukumutenga nkulukuta moyo yi ngati kuti ndi mulungu si mulungu yayi is just a human being just like me and you iwe so ngakhala president koma just because iwe utakhala president doesn't mean kuti iwe usingopanga mina kufunira ziko lono sanduko la akazi ako ziko sanduko la tadikira ziko sanduko la chisale la mukito ziko sanduko la mwanamveka ziko sanduko la chipungu ziko sanduko la kulibe simenezo ziko ndila Malawi inuyo mukalo wa mboma muziziwa kunena kuti mwalo wa mboma chifuka mwavoteredwa ndi anthu mugwire ntchito gwirani ntchito yanu tengani malipiro tanuto ngati muli nzeru pangani base ndalama zanu ndi nzeru zanu muzipanga ndalama ndi nzeru zanu ndichifuka chani mukamalo wa mboma simafuna kupanga declare ma assets anu ndichifuka chani mboma mulibe accountability ndichifuka chani ali samatakalo wa mboma amalo wa mphawi potuluka amatuluka olemera ife tizingoyanga zezo tisamayankhule tikayankhula ati ndikupanga nsanje chifuka eni mafuna udindo ine ndo jia akuluakulu timangoonana ine kunogwa ine mapanga ndalama zanga ndipo ndimathandiza anthu ku Malawi ndi anthu ine malipira ma school fees kumene ndi anthu osauka ndimathandiza anthu olumali ambirimbiri ndimathandiza ni ndalama zanga. I don't need government money. I don't need ndalama za ku Malawi makwacha ndipanga na uchani ineo nimafuna kukuthandiza nino ya mphawi kumene ndikuthandizeni oso ndifuna ndalama zanu ndikapanga ngeno yani ndalama za matembero ngati zense muthalika wanuyo wakalamba komasa kudwala atuli pansi udindo full stop asiye mai jenasa atenge zinthu zi ndachihana 2030 ngani mukwafuna akazawa muthalika a Gertrude muzavotere chifukwa ife sitinavotere palibe Malawi yemwe anavotera Gertrude muthalika olotadikira muthalika olokunena kuti president wathu ndi Chisale olokunena kuti president wathu ndi Ben Pili olo president wathu ndi Samir Sulemani kunalibe zimenezo. Tinasankha APM ndi running mate wake Jane Ansah ngati APM zinizikumuvuta asile Jane Ansah osati kusila mkazi wake wa APM akafuna president adike 2030 andazamuvotere zabwino bwino constitution osati kuti apa tizingoendera ndene fandi kuuze ninu anthu amene mabwera pa kumatu kwana mukutantha yanu ine ndikudya katatu pasiku ndikugona bwino tulo madola zanga ali nthumba mabenzi anga ndanikapo ndili bwino ndithu kuno comfortable sinimapita kunyumba kwa mndu kapempa nsima ni mapanga zanga kamuzi yankhola chotani zimangolola kuku kutukira uku mwina mpeze munthu wina amene mmati mukayankhula zimamukhuza ine ka Malawi ase opinion yamma ndibe nayo ntchito muzingo yankhula mutopa ine simunditha koma ineyo ndizikubona nibe nifaya chifukwa ineyo I've got a duty ndi ntchito yanga ndinesa kuna kuti politician wina aliyense amene azibwera nopa azipereka ulemu kwa Malawi azikhala ni mantha azapasa ulemu wa Malawi azipanga mene constitution ikufunira osati koma ngopanga mene akufunira because ati kwabwera chigulu ndi mobu mene tinkabona achakwera kumatu kwana muja zineza bwino pano sindikutukwana ndikulokana komwetu iwe upanguzo kutukwana ndatukwana pano mukutukwana ndi mulibe mfundo mukungotukwana koma cha nzeru chimwe mukamba palibe chimwe mukamba
mukutumiza Yona Malunga hapa mimba ili kuno mdala wankulu aukambaza nsima mdala wankulu aukambaza nsima musafa chake iyeyo kwa iyeyo mwendele ni nsima nanga si mimba ili kuno iwe JB mokuti nende nawe ndifana ndikuuze chilungamo Yona Malunga ine si mwana wako ine si mphako ine si nzako izi zomwe mona ngati kuti muzibwera hapa kumawapyeza Malawi ine simungandiwapyeze ndipo mukuchepa palibe amene nimamuopa mu DPP kuyambira president wanu MPM yo mpaka na kunsi uku palibe amene mamuopa ndenga ndimona ngati mundu opyeza mukunguta nthawi mungu ta nthawi yanu ine ndikupwetekani one man ndikupwetekani pomafika 2030 ntakuphwasulani nonse ntakupanga ni disimanto nonse anthu opusa anthu zisilu mukabwera apa kumane na MCP ngati kuti ino mukalwa mboma muzapanga zinzooneka chongo tenga boma mukupanga zomwe zija amapanga MCP ndi inu ndi MCP mukusiyana pati ajawa amaba inunso mukuba ajawa MCP amapha inunso mukupha MCP amapanga katangale inunso mupanga katangale MCP amazona ngati kuti iwo ali pamapa papalamulo inunso mukupanga chimodzimodzi ndiye mukusiyana pati ngati ino muli chipani chabwino bwezi zikuoneka kuti awawo ni chipani chabwino sakuba ali transparent tikuona zinakupanga komayi ndithu mbava za anthu makhuluku zisilu zandu zopusa zandu zopembeza munthu kumagwadira munthu kumantchula adadi zona munthu wa imvi zako ndithu kumagwadira munthu nzako kumamutchula adadi kumpembeza and you think kuti mulungu kumwamba kwenzenso zimamsangaza bondo lomwe mukugwadira mulungu mukugwadira so APM atati athu muli kumwamba uyuso mukujwa so adadi zikusiyana pati and you think kuti mulungu inuyo akakudaliseni last year asana we mboma timapepedwa ndrama ife pano amwene taligeni ndrama ndipange mwakuti mpaka alibiretu ndrama amwene alibiretu ndrama ngati anthu alidi anzeru bwanyi sabanga ndrama paokha andikumaonesa Malawi kuti ine ndikupanga ndrama pandikha ngati Napoleon Zombe ucha ngati Sembe Phiri ucha nichifukwa chani amadikira kuti alowe mboma kena kano alemera mboma muli ndrama munthu ukalowa mboma kuti ukaone ndrama ndiwo wakuba chifukwa mboma mulibe ndrama boma likufuna ndrama mukupanga prioritize zinthu zopusa nzipatala amwene kuona kuchipatala chanu muone ana mwasanjika pamodzi mapatient mmoza kudala TB mukungoneka limodzi ni munthu pa bedi imodzi kuchipatala koma muli ndrama zomwaza kumapangira zinthu zopusa muli ndrama zomatenga kumapasa anthu kuchipatala kulibe mankhwala maskulu mulibire tulo mabuku library school kulibe school mene ni library kumalawa koma ndrama mwina zopangira zinthu zopusa nkulukuta moyo malonde kuti chani who nkulukuta moyo ine pomwe ndiye banizinjenjemera ati kunjenjemera ka president ka ku Malawi ziko losaukisa pa ziko la pasi pano kodi azunga mina mabwera aja mona ngati zisilu amaona lazunga chakabwera kuona airport chongo sikandika kungoona airport yokha kuiona airport ya ku Malawi kungoiona umangodziwa kuti kwanza athu nokungofika pa airport umadziwa kudziwira kuti amwe kuna anthu jana anthu akukhala kuli moyo kuno ku Malawi kuli chani kuli imfa mwini kuli imfa nenakuuza ndonena kuti president amene akulowa Malawi amayenera kupanga chinthu chimodzi kunena kuti akulu simwa yimira kuti mukhale ma MP mwayimira kuti mukhale ma minister kuti mwathandiza Malawi
kulibe zokwera 4x4 nonsenu Toyota Corolla ndipo kuyambira lero li kulibe zokuba ndrama aliyense ngogwida upanga katangale tizinyonga ola zikhala kundende IMP kasale nakandikaka ngati simukufuna siyani ntchito iyi siyo kuti mulemere ntchito ndi kuti muthandiza Malawi thandizana Malawi kupanga kati zonse kupanga zonse ndrama ziyano nkumazitengano Queens timange Queens uku gulani mabedi muli bize kupereka ndrama ma 5 million kwa player wa mpira kuti wapasidwa kale ndrama zambiri anthu akugona pansi kuchipatala pali nzeru pena misewu ili kumbike maskulu osakhala bwino umphawi wazaoneni zinthu zambiri zikufunika mwene mulibe ndi ndege yomwe koma priority yanu izikhala kupereka ma 5 million kwa anthu ampira kugawa ndrama uko ndebe zinthu zili bwino mukuganiza bwino ipo nkulukuta moyo tikudya nsima zazi ziko ndi ziko kuvotera nsima ndebe zinthu zili bwino iyeyo ku State House iko akudya zinthu zambiri imene angadyere nditi mula japo masausage na Malawi nditi mula japo mazira Malawi simungakwanise koma iwo takudya inu ma blackout ndiwe sayamba magesi kumakusiya koma kwawo kuti magesi amayaka ku State House iko ndichifukwa chani masiya anthu amene wawa azikupanga ndi chonje ndichifukwa chani anthu opusa mangosekera zopusa summaona kuti anthu wa akutiphamika chani phula maso because you people are not demanding. You're not demanding. Munaona mamiza aku Malawi mina anthu akuzunzikira amadi kuti abana kuzunzika koma ndithu nkulukuta moyo ndeni ndifana kupanga ni warning na DPP ine sumunga ndopeza machepa ati mamuzio mungandizene kuti manizene kuti Brian Banda wamwalira fast kumanda mpaka napano palibe nakuzo kuti Brian Banda wamwalira fajani munthu anthu amene akuziwa pamene wakhala medical report Brian Banda anabwera kuno amadwala easy ndizi koma ndithu Brian Banda kuphedwa palibe nakuyankhula koma chilima kuphedwa ndi mpaka na achakwera kwa basa zina la chikangawa Brian Banda kuphedwa zabwino ndithu Times TV yonse ija kuitenga kuipasula kwa basa timipando inoka simungangoona kuti menja ndi strategy inoka simungangoona kuti anthu wa akudziwa kuti kuti ife tiwine ndi chifukwa cha anthu awa ndi awa anthu awawa ndikuti nsogolo muno tizavutikana nawo tiyeni one by one tane nawo inoka simungangoona kuti anthuwa ni ma criminals ADPP kupha munthu nzabwino IMCP kupha munthu nzabwino izi sizabwino niwitika naphedwa bwa niwitika ndawu jenomwe nda abakile mu TV yomwe niwitika loba lijasowa kuphedwa zi ndiye ndifanda kunikuuzira kuna kuti ife situlula kuti mumpange chipumwa jenansa situlula zenzo ngati mukuona ngati kuti mvyete ndine lekhane ndili kunoko ine ndi netu yanga ya anthu underground nkhondo timene yafe makhala underground and funding yafe ndi funding yochuluka kwambiri. That's why simuzampeza munthu akugwesa JB simungampeze. We've got so much money underground going ife timalola kutenga ndama zonse kupereka through the course jenansa tukumpanga protect ndife mavyete ndipo jenansa ndamina kugenda kukhala president chifukwa nkulukuta moyo Tanzania usili bwino and the constitution amayo kunena kuti munthu ngati Tanzania usili bwino tulapansi udindo vice wako atenge chinthucho chifukwa
amakweza kuti po yimina president uzisankha ndani running mate nena DPP ngati mwa ngati muyiza intimidation muzidumiza anthu akulu mimba ngati ayona malunga aja anthu kuti opanda pache ngati yawo aiza ndopyezeni akandopyezeni dala DPP president wanu ndikuti even kunoko sama mdziwa he's got no authority here in America in the world amene angamope Muthalika ndani tapita ku China nganene kuti DPP Muthalika asikamukengana kuti awasonichaniswa ndikuonko kumaye konko nde mukama upyeza Malawi musona ngati ineso mungandiyopyeze ife tizima pachilungamo Muthalika wakalamba akudwala atule pasi udindo simple sizokangana sizokwenyana sizomenyana chilungamo amuthalika zakukanikani nenga limwida professor mmazona ngati kuti ndinu anzeru tapanganiza anzeru patione nzeru mulibe chikala mukakamira tanzi mulibe kakamira bya sikuno kha president chifukwa kwa ino president uwo ndofunikira kuthandiza Malawi minister uwo kwa ino ndofunikira kuthandiza Malawi ndale kwa ino nizofunikira kuthandiza Malawi mumayika chipani pasogolo pa Malawi mumayika ndale pasogolo pa Malawi ngati iwedi umafuna kuti Malawi ipite pasogolo umayithandiza Malawi and you make decisions zokomera Malawi mukudwala mukukamenya pachatu ati DPP indigwesa ikandigwesere kuti kulali MCP tu ndimatukwanidwa kunende wa misala ameneyi timuonera chakwera winanso boma ndilo mweli pano boma lili kuti ndiye akasonka jani swaka kamuthalika kaonulo kapita Muthalika une ndikachani kwa ine kamene kanyine mwana wang'ona amene ndimugwesa ine ameneyi azipanga zoyenera lamulo osati kuti azona ngati kuti azizembazemba aziuza makadeti aziuza chani ine simungandiyopyeze mukunama mukuchepa nonse kumeneko mukuchepa kuyambira iwe Muthalika we ndi maminista ako onse ndi ma MP yako onse kumeneko mukunama mukuchepa tikugwesani mupanga zokomera Malawi kumeneko oseza komera DPP ziko sira DPP ya ziko sira UDF ya ziko sira MCP ziko ndira Malawi and iweyo you are not above the law malamulo akunena kuti munthu kadwala tula pansi udindo full stop siza nyonyonyo hapa kamutumiza kandani hapa kamuzibwa ndi machani hapa kamuzitukwana chilungamo ndi chilungamo mwakalamba mukudwala tulani pansi udindo full stop sizokangana anikani mugwesa ngati kuti mulimba ndi majenasa mugwesa mukulimba ndi Mulungu inu zanjala Mulungu ndalali kukuposa la Muthalika nimunyanyanya nimuponda inipanga makuti ineyo nikukuta moyo hadi Yesu limbana na mamwalira ineyo kuti iwe ndani we mkuka moyo we ni ndani tango khala hapo uzingo kupanga zinonga pangezo usiye kuti zilanga uzidopyeza ine nikababa baba ine ni mabrand ndani hana ndi yanke makuti nikabanga makuti ine ni banga makuti iwe ni ndani wewe iwe ni ndani iwe ni Mulungu Allah pusa ziko siranu ziko sira DPP itu uziretu ungosia pansi udindo bwino uzipita legacy yako saunongeke faka legacy yako yonongeke ukamusia nkazi wako ketu ni Muthalika azikupusisa be akunongera legacy iweyo ngopaka katundu wako bwerere kuti kumangochi utani usenazo sizokakamira iyayi ine ni kalabe president ine pala tete ine mamo yakuti ndani iweyo usai